Hi, good evening, good evening. So I'm just going to start and then we'll have a conversation after the first song. Thank you for joining in and the encouragement. Hi Preeti. Hi Emma. Hi Sush. உயிரும் நீயே, உடலும் நீயே, உறவும் நீயே, தாயே. உயிரும் நீயே, உடலும் நீயே, உறவும் நீயே, தாயே. தன் உடலில் சுமந்து உயிரை பகிர்ந்து உருவம் தருவாய் நீயே. தன் உடலில் சுமந்து உயிரை பகிர்ந்து உருவம் தருவாய் நீயே. உன் கண்ணில் வழியும் ஒரு துளி போதும் கடலும் உருகும் தாயே. உன் கண்ணில் வழியும் ஒரு துளி போதும் கடலும் உருகும் தாயே. உன் காலடி மட்டும் தருவாய் தாயே. சொர்க்கம் என்பது பொய்யே. உயிரும் நீயே, உடலும் நீயே, உறவும் நீயே, தாயே. With that small dedication to our parents, this being a Mother's Day week, to my mother and to all the wonderful mothers in the world, and obviously to all the fathers in the world,
a small dedication from me as I kind of start the evening. Hello, Daddy. I saw Perimai. Hi, Perimai. Hi, Minu. Okay, so what we are going to do today is something interesting. This evening is a dedication to the legend S.P. Balasubramaniam, my favorite singer. We lost him last year, unfortunately, but I'm sure that as long as music is alive, he is alive in each of our minds and hearts, right? A singer who has sung nearly 50,000 songs spanning 25 plus languages. There are news going around that he has done 22 to 23 songs in a given day, right? I mean, brand new songs for different music directors in one day, 22, 23 songs, which is like a stellar. So I have a list of songs that I'm going to sing. There are about 14 or 15 songs. But in order to, hi Dinesh. In order to make this evening a little bit more interesting, what I'm going to do is I will give you some clues about what song I'm going to sing next. And I will give you 20 seconds for you to kind of type in your response to kind of guess the song that I'm going to sing, right? Whoever guesses first and whoever I see first, the song will be dedicated to them. Is that fine? Can I have some yes, no coming so that I can see and we can make this a little bit more interactive? So we're going to make this interactive, okay? Virtual, interactive, you guys, text, I see, and then I communicate. That's what it's going to be. So with that, let's start. So the songs are going to be basically Hindi and Tamil. Sush. Okay. I'm sorry. There is a caveat to the quiz. There are some people who know the song already. They are not supposed to guess. So they will be discounted once they guess. Okay? So the first song is a Tamil song, one of my favorite songs sung by S.P. Balasubramaniam. It is from a movie called Payanangal Mudivadillai, released in the year 1982. And your time starts now. Come on. Mind workshop starts, Yashika. Yeah, go ahead. Whoever wants to guess, go ahead, Minu. Go ahead. Guitar song. Yes, that's right. The first song. Hi Rahul. So nice to see you here. The first song is the song called Ilaya Nila Porigirathu. The Hindi version is Nili Nili Ambarsi, but I don't know the Hindi version, so I'm going to just sing the Tamil version. Hope you all enjoy. Hi YT. Hi Sai. Gone. Next time. Next quiz. So let's get started. Please help me for the first couple of songs with the volume and audio settings so that I can set this up, to all of you all liking. This is the first time I'm doing an FB Live, so please kind of work with me to set the audio right in the first couple of songs. Let's go. Ilaya Nila We are
Hi, Shashoka. Thank you, Dinesh. Hi, Sai. Thank you. வரும் வழியில் பனிமழையில் வருவதிலா நீந்ததையும் முகிலெடுத்து முகம் துடைத்து விடியும் வரை நடைபழகும் வரும் வழியில் பனிமழையில் வருவதிலா நீந்ததையும் முகிலெடுத்து முகம் துடைத்து விடியும் வரை நடைபழகும் பாலவீதியில் மேல ஊர்வலம் காணும் போதிலே ஆறுதல் தரும் பருவமகள் விழிகளிலே கனவு வரும் இளைய நிலா ஒளிகிறதே உலா போடும் மேகம் காடுமே விழா தாய்மே வானமே இளைய நிலா ஒளிகிறதே. Hi, Shilo. Sudeep, thank you. I am glad you noticed the dance. Hi, WP. So nice to see you. Thank you, Shilo. Thank you, Preeti. முகிலினங்கள் அலைகிறது முகவரிகள் தொய்ந்ததும் முகவரிகள் தவறியதால் அழுதிடும் அன்பழையும் முகிலினங்கள் அலைகிறது முகவரிகள் தொய்ந்ததும் முகவரிகள் தவறியதால் அழுதிடும் அன்பழை தீரவாடியே வெள்ளியோடிகள் ஓடுகின்றதே என்ன ஜாடிகள் விண்வெளியில் விடுத்தது யார் நவமணிகள் இளைய நிலா ஒளிகிறதே இறை வரை அழுகிறதே காடுமே விழா காடுமே வானமே இளைய நிலா ஒளிகிறதே. Hi, Harish. Thank you. Thank you, Sai. Thank you, Mr. Murali. Thank you, Mr. Subramaniam. Thank you. Okay, so that was the opener. Thank you. Venkat, Swaroop Venkat. Thanks, Venkat. Hi, Sandeep. Thank you. So as we move on, the next one is a Hindi song. Thank you, WP. It's a Hindi song again sung by SPB. See, most of the songs that I'm going to render today are sung by SPB, but there are a couple of songs here and there that I have chosen from other singers as well. Thank you, Namisha, and thank you, Vivek. So the quiz starts now. This is a movie that was released in 1994. I'm not going to tell you the movie name because if I tell you the movie name, I think you will kind of get the song in a jiffy. The music director is Ram Lakshman. The actors are Salman Khan and Madhuri Dixit. Your time starts now. Thank you, Pushpa. Thank you, Pushpa Auntie. Okay, Pushpa Auntie. Thank you. Pehla Pehla Pyar. There you go, Sai. Okay. So this song is dedicated to Sai. It's, the song is Pehla Pehla Pyar Hai. It is not Sajan. It is Hum Aapke Hai Kaun. It's not Sajan. So let's get started.
Hello. Hello. पहला पहला प्यार है, पहली पहली तार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, मेरी अनजाना ऐसा मेरा प्यार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है। Thank you, thank you. Thank you, Minu. Minu, I forgot to mention the first song you guessed, that was dedication to you. The first song. Thank you. उसकी नजर पलकों की चमन से मुझे देखती, उसकी नजर उसकी हया अपनी ही चाहत का राज खोलती, उसकी हया झुक गए जो वहाँ, ऐसा मेरा प्यार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है। Okay, I just saw Preeti's comment which says, in between BG and Yukant here, so I'll talk after this. Sudhish. Thank you, Sudhish. Daddy, thank you. Thank you, Nino. Thank you, Shikha. Thank you, Amal. Amal, so nice of you to have come. I saw this also. Thank you. वो है निशान, वो भी मेरी जिंदगी की भोर है, वो है निशान, उसे है पता, उसकी ही हाथों में मेरी डोर है, वो है पता, सारे जहां से जुड़ा ऐसा मेरा प्यार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है। Thank you, thank you. Is the volume okay now? I've increased it slightly. Is it better? Can somebody give me some feedback? Is it better? I can reduce the track volume a little. Hello? Yeah. Okay, so thank you for all the lovely comments. I saw Sudhish commenting, I saw everybody commenting, I saw Amal Kiran, so thank you. I saw Preeti commenting saying that, yeah, BGM is high, I have reduced it now. I saw, Amal Preeti commenting saying that you are not able to hear me when I speak in between BGM. So I was saying the first song, because Meenu guessed it first, that song was dedicated to her. The second song is dedicated to Sai because she guessed it right. So can we move along? Just give me 15 seconds and then we'll move along. Yeah. I have reduced the track.
Okay, the next is an interesting one. It's 1983-84. The extremely interesting combination. This song is there in Tamil as well as Hindi. Okay, but they are not from the remake movies. It is not a Tamil movie that is remade into Hindi or the Hindi movie that is remade into Tamil. So there are different movies. Obviously, the music director is Ilayaraja. Snehalata Verma, are you not able to hear me? Hello? Hello? Okay, I can stand a little bit far, but it's not better? Okay, so I'll go ahead. In Tamil, the song is sung by SPB and the actor is Superstar Rajnikant. And in Hindi, the song is sung by Suresh Wadekar and the actor is Kamal Haasan. Your time starts now. Rightly correct. I need the song. Come on, guys. En Vaalvile, that's right. So this song, Ye Zindagi En Vaalvile To. Subramaniam, we call him fondly Zeep. So Zeep and Dinesh, this song is dedicated to both of you. Let's get started. Yeah, Sinu, that's right. Shikha, that's right. जिंदगी गले लगा ले, जिंदगी गले लगा ले, हमने भी तेरे हर एक धम को गले से लगाया है ना, जिंदगी गले लगा ले, जिंदगी. Standing a little far, I can't see the specific comments, but yeah, thank you. Thank you, Sinu. Thank you. Thank you, Venu. Thank you, WP. இருப்பாக நினைத்தேன் கருப்பாக நினைத்தாயே எங்கெங்கு எண்ணங்கள் உன் நெஞ்சிலே இருப்பாக நினைத்தேன் கருப்பாக நினைத்தாயே எங்கெங்க எண்ணங்கள் உன் நெஞ்சிலே காணாத சொர்க்கம் உன் காதல் அல்லவா. La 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 la. தீராத மோகம் தந்து தேவா, என் வாழ்விலே வரும் தேவா, என் வாழ்விலே வரும் தேவா, கண்ணேவா நிலாமுக கண்டேவா, ஒரே சுகம் நான் जिंदगी गले लगा ले.
Thank you, Raji. Thank you, Shika. I think that's so humbling. Thank you. Thank you, Sari. Meenu WP is the guy who was trying to help you get the cat. Thank you, Preeti. Shika, thank you. छोटा सा साया था आंखों में आया था हमने दो बूंदों से मन भर लिया छोटा सा साया था आंखों में आया था हमने दो बूंदों से मन भर लिया हमको किनारा मिल गया है जिंदगी La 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 हमको किनारा मिल गया है जिंदगी गले लगा ले जिंदगी गले लगा ले ला ला गले लगा ले गले लगा ले Thank you. Vaiti is trying to get me. Thank you guys. Thank you for all the encouragement and support. Obviously, I'm not able to see it as I'm singing, but I come in to look at it after the session and then respond to each of you. Thank you, Daddy. Let's move along. Yeah, I have covered Kamal and Rajini in one song. Okay. So we follow course from the earlier song. This song is again bilingual, Hindi and Tamil, but unlike the last one, this is from the same movie. The Hindi and the Tamil version for the same movie, and this song is not sung by S.P. Balasubramanian in either of the languages. The movie was released in 1983. Your time starts now. I'm not seeing any answers coming. 1983 movie, Hindi and Tamil, same movie. Not sung by S.P. Balasubramanian. Sorry, Zee, no. Arvind Ganesh, Ek Tujhe Ke Liye is not there in Tamil. No, Dinesh. Oh, that's Shanti Ramakrishnan Madam. Yes. There you go. So this song is dedicated to Shanti Ramakrishnan Madam. The song is Kanne Kalaimani Surmai Akiyome. Right? I have made note of the Hindi lyrics. I will try to kind of mix it as I am singing. Ore or a word of caution, please don't go to sleep. Okay? Because we have a little bit more peppy number coming up after this.
Okay, so time to wake up. Time to wake up. So we are going to move from a slow song to a little bit happy, feel good kind of a song. Clues are as follows. We are back to the legend S.P. Balasubramanian. It's a Hindi song. SPB, Hindi, I don't have to tell who the actor would be. Movie was released in 1991. Music director Nadine Shravan. The actor travels in a jeep in the song, right? Your time starts now. Good try, Uma, but no. Dinesh is already out. Zeeb, you're also out because you guys already tried once. But both of you are right. I need the song.
Prashant, traveling Thar only. You were the guy who drove the Thar first, man. That's right, Shika. Uma, right? Song, I need the song. Jeep, Sallu Bhai. It looks like I have to dedicate this song to myself. Anybody? Somebody? Nobody. And this song is dedicated to Uma Ramesh. Let's go. तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चारण। तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चारण। जो कभी हम मिले तो ज़माना देखेगा अपना प्यार। ओ मेरे यार, तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चार। जो कभी हम मिले तो ज़माना देखेगा अपना प्यार। ओ मेरे यार, ओ मेरे यार, तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चार। Chino, thank you for your small help in this song. मैं शायर नहीं, दीवाना नहीं, मैं आशिक नहीं, परवाना नहीं। दीवाना नहीं, मैं आशिक नहीं, परवाना नहीं। मेरी जब सी नजर तब से जाने जिगर, मेरी जब सी नजर तब से जाने जिगर। मैं हो गया दीवाना, मैं हो गया दीवाना, अब जाने जाने क्या जाने मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चार। तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है चार। Thank you, Harish. Thank you. क्या पता फिर कहाँ मुलाकात हो, वो हसीना से फिर दिल की बात हो। क्या पता फिर कहाँ कब मुलाकात हो, वो हसीना से फिर दिल की बात हो। उसकी जैसी हंसी मैंने देखी नहीं, उसकी जैसी हंसी मैंने देखी नहीं।
Thank you. Can we just take a 30 seconds break and then I'll be back. Thank you, 30 seconds. WP Farhan has not yet reached your house. Thank you, Mr. Pradeep. Thank you, Sai. Thank you, Meenu. Let's move ahead. The next song is it's a Tamil song. One of my very favorite numbers, sung by SPB. It's a song where he kind of, SPB is somebody who can easily emote anything, right? If it is a love, if it is a energy, he can modulate the voice according to the actor. But this particular song is a love song. The movie is a very low profile movie and that did not do well, but this song was a super duper hit. Movie was released in 1993. The music director is Hamsa Eka. Actors are not popular, so I'm not going to call out the actors. Yeah, so let's see. I mean, it's a love song. It's a hero kind of, expressing his love to the heroine. Let's see if somebody gets the song. Yeah, you got it. Enda Pennilum Illada Ondru. So that's this song. Who's that? No, it is not Sigaram. It's not Sigaram AK. Enda Pennilum. See, that's right. But this song is dedicated to Meenu because she guessed it right. So let's go. Captain Magal, that's right, Zee. எந்த பெண்ணிலும் இல்லாத ஒன்று ஏதோ ஏதோ உன்னிடம் இருக்கிறது அதை அறியாமல் விடமாட்டேன் அதுவரை உன்னை தொடமாட்டேன் எந்த பெண்ணிலும் இல்லாத ஒன்று ஏதோ ஏதோ உன்னிடம் இருக்கிறது அதை அறியாமல் விடமாட்டேன் அதுவரை உன்னை தொடமாட்டேன் எந்த பெண்ணிலும் இல்லாத ஒன்று ஏதோ உன்னிடம் இருக்கிறது. Thank you, Ravi. Thank you, Sai. Thank you, Susha. Namaskaram, Zee. Thank you, Ravi. கூந்தல் முடிகள் நெற்றி பரப்பில் கோலம் போடுதே அல்வா சிரிக்கும் போது கண்ணில் மின்னல்
அழகேதோ உன்னிடம் இருக்கிறது. Thank you, Mr. Subramanian. Thank you, Jenny. Thank you, Lino. ரொம்ப தான் ஆசையா வைத்தி. Thank you, பெருமை. Miss Sunita தேவிக்கு பெருமை. முல்லை நிறத்து பற்கள் ஒன்று தள்ளியுள்ளதே அதுவா, தள்ளியுள்ளதே அதுவா, சங்கு கழுத்தை ஆசை மணிகள் தடவுகின்றதே அதுவா, தடவுகின்றதே அதுவா, ஒவ்வொரு வாக்கிய துடியும் போது புன்னகை செய்வாய் அதுவா, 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 ஓரிரு வார்த்தை தப்பாய் போனால் துடிப்பாய் அதுவா, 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 அதை அறியாமல் விடமாட்டேன், அதுவரை உன்னை தொடமாட்டேன், எந்த பெண்ணிலும் இல்லாத ஒன்று ஏதோ, அது ஏதோ, அழகேதோ உன்னிடம் இருக்கிறது. அதை அறியாமல் விடமாட்டேன், அதுவரை உன்னை தொடமாட்டேன், எந்த பெண்ணிலும் இல்லாத ஒன்று ஏதோ, அழகேதோ, அழகேதோ உன்னிடம் இருக்கிறது. Thank you. Okay, we will do a thank you everybody, thank you everybody. We'll do a Hindi number. I'm just going to jumble up the sequence. I don't have a quiz for this because I do not know much about this song. We will directly get into this song. Thank you, Zee. Thank you, Zee. मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए, जैसे मेरे सपने बिखर के, जले मन तेरा भी किसी के मिलन को आना था तो बिखर से, मेरी भीगी भीगी सी, मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए, जैसे तेरे सपने बिखर के, जले मन तेरा भी किसी के मिलन को आना का तो बिखर से, मेरी भीगी भीगी सी, तुझे भूल जाने बिन पहचाने, मैंने हृदय से लगाया, तुझे भूल जाने बिन पहचाने, मैंने हृदय से लगाया, पर मेरे प्यार के बदले में तूने मुझको ये दिखलाया, जैसे बिरहा की रुत मैंने काटी, तड़प के आगे भर भर से, जले मन
अनामिका तू भी घर से मेरी भीगी भीगी सी। Thank you, Santosh. अगर से ना था नारी से रिश्ता, काहे मन समझ न पाया। आग से ना था नारी से रिश्ता, काहे मन समझ न पाया। मुझे क्या हुआ था एक बेवफा पे, हाय मुझे क्यों प्यार आया। तेरी बेवफाई पे हंसे जग सारा, गली गली गुजरे जिधर से। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को, अनामिका तू भी घर से मेरी भीगी भीगी सी। मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए, जैसे मेरे सपने बिखर के। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को, अनामिका तू भी घर से मेरी भीगी भीगी सी। Thank you, thank you. I actually forgot and I saw this is a very close song for our friends group, and WP Sudarshan, who has been typing, he sang it first in one of our reunion, and that's how this song kind of became popular in our group. WP, thank you, thank you. This song is dedicated to you, Damacha. Okay, so we have another 5-7 minutes. Thank you, Minu. Thank you, Rani Auntie. Thank you, Sunita. Thank you. Okay, we'll do a couple more songs. One is a fast number. You guys will have to kind of, show some energy and dance. At least, to your people who are in your room. The clue is as follows. It's a movie released in 2020, right? Sung by Tamil movie. S.P. Balasubramaniam is the singer. And the actor is none other than superstar Rajinikanth. Guess the song. Shika. Chumma kiri, why they collect it above? That's right. YP, this song is dedicated to you. It is called Summa Kiri. Let's go. But I need some energy. I need some, a groove, some dance photos, that you'll have to put here so that, the energy of the song can be maintained. Let's go. Hello, Prinamani. Chuma kiri. Rajini,
வந்து நகர்வாரு உன்னோட கேன்சு நான் தாண்டா லீடு வில்லா என் வரலாறு பார்த்தவன் நம்பல வேறு உன்னோட பேட்டைக்கு நான் தாண்டா லாடு Get the dance down, come on, Ramya, come on. Nice high fire. Yeah, I am the no dance. உனக்கு இருந்த ஸ்டைலு பாடத்தை விற்குதுன்னா விசிலோ விசிலு நம்பும் மனசு இருந்தா ஸ்டைலு வேணும் விற்குதுன்னா புயலோ புயலு இவரு சுடனா கைய கட்டி விட்டாண்டா உடஞ்சி குறுப்பால் சிறு சில பக்கம் பார் இளவு முழுசா காலைக்கு வச்சாலே இளவு முழுசா உடலை மட்டும் பார் நகல்ல கொண்டாக்கா ராக்குன்னு எல்லாமே நினைக்க கொண்டாக்கா சிரிச்சிருக்கிறே நிறுத்த பார்த்தாக்கா நின்று தொடாதே அடிச்சாங்க வேண்டா கணக்கணக்கு ராஜ்ஜி நெருப்பு பேரோட நீ குடுத்த ஸ்டாரோட எனக்கு ராஜா நான் கேட்டு பாரு கருப்பு தோளோட செய்தவரும் சீனோட இடமே பத்திக்கும் அந்த மாதிரி அந்த லாயிலே வந்து நகர்வாரு எவராரு பார்த்தானா பாரு ரணகல சகல சாப்பிடகல நம்ம அண்ணாத்தே அவன் வீட்டாளரும் வந்து கடை போடாது ஒண்ணு விட்ட செவிலு அவன் தவளு நீ என்னாத்தே அண்ணனுக்கு போராடு நீ ரயில் ஓட்டாது நெருப்பு பேரோட நீ குடித்த ஸ்டாரோட எங்கு ராஜானா நெருப்பு பேரோட நீ குடித்த ஸ்டாரோட எங்கு ராஜானா கேட்டு பாரு கருப்பு தோளோட செங்கவரும் சீனோட இடமே பத்திக்கோ அந்த மாதிரிடா சும்மா கிழி Thank you. Oops, this again fell down. Thank you. Stage play, thank you Shika, thank you Dinesh, thank you Sai, thank you Premanani, thank you. We'll go for the last song. This song is I'll talk about the song. This song is from a movie called Udaya Geetam. This song depicts how SAB is going to stay with us throughout till eternity, right? This song speaks about music beyond. Why last? It's already 1 hour, and with this thing, my throat is strained. I think we'll do the last song. I don't know मेरे रंग में रंगने वाले परे हो या मेरे सवालों. This two, which is the other one? I missed the other one. तेरे मेरे रंग में I will try. Okay, मेरे रंग में. Okay, 1 second. Let me straight that track. 1 second. Just give me a minute. Okay, this song is dedicated to Shika, Mere Rang Mein. I do not know the song completely. I have a fair idea, so please excuse me if there is any listening, but it's okay. We'll go ahead.
No problem, Shika. मेरे रंग में रंगने वाली परी हो या हो, परियों की रानी क्या हो मेरी प्रेम कहानी। मेरे सवालों का जवाब दो ना। मेरे रंग में रंगने वाली परी हो या हो, परियों की रानी क्या हो मेरी प्रेम कहानी। मेरे सवालों का जवाब दो ना। Hi, Sai. Make a list. Shika. The lyrics are also coming in Hindi and I can't read it that fast. बोलो न क्यों ये चांद सितारे तकते हुए क्यों मुखड़े तुम्हारे। बोलो न क्यों ये चांद सितारे तकते हुए मुखड़े हो तुम्हारे। ना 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 ना। मेरे सवालों का जवाब दो ना। I'm so sorry, the lyrics are in Hindi. I cannot read Hindi that fast, so I had to kind of do some jadoo. Excuse me. Hi Chichuka, nice to see you. Thank you. Thank you, Preeti. Thank you, Meena. क्यों हो तुम शर्माई हुई सी, लगती हो कुछ घबराई हुई सी। क्यों हो तुम शर्माई हुई सी, लगती हो कुछ घबराई हुई सी। डरता हुआ सा आंचल क्यों है, ये मेरे दिल में हलचल क्यों है। मेरे सवालों का जवाब दो ना। Thank you, Dinesh. Thank you. Okay, I'll stop this track. Okay. Thank you guys. Thank you, Mr. Santosh. Thank you, Meenu. Thank you, Sai. रंग में
Okay, so I'm going to go for the last song. This, as I said, is Tere Mere Beech Mein. I don't know Shikha, otherwise I would have sung. I can just sing 2 lines here like this as unplugged, but I do not know the song. Okay, 2 lines I'll sing for you. Tere mere beech mein, tere mere beech mein, कैसा है ये बंधन अनजाना, कैसा है ये बंधन अनजाना, मैंने नहीं जाना, तूने नहीं जाना, तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन अनजाना. Thank you, Shikha. That was for you. No, Shikha, it's okay. You asked, I thought I'd just sing a couple of lines as much as possible. Last song, please. This song is, as I said, from the movie. It's almost 1 hour and 10 minutes, so last song and then we'll wrap up, please. I'll be happy to come back again and host you at a time that is convenient to all of you. We'll work that out, and happy to come back and do more songs. This song talks about the legacy and how SPB is going to stay with us, till eternity. It's a song very close to my heart, filled with a lot of emotions and feeling. Those who know Tamil can relate to what I am saying from the lyrics of this song. So let's go directly into it. Last song. Thank you. WP, correct enough. நேரம் பேசும் நேரம் ஆகாயம் பூக்கள் தூவும் காலம் நாளை என் ஜீவனே எங்கும் புலாவுமே நாளை என் ஜீவனே எங்கும் புலாவுமே எங்கும் விழாவே என் பாடினே சங்கீத நேரம் பேசும் நேரம் ஆகாயம் பூக்கள் தூவும் காலம்
பாட்டும் அழையா விளக்கே எங்கள் மூச்சும் இந்த பாட்டும் அழையா விளக்கே கேட்டாய் பூமலரே. சங்கீத மேகம் தேன் சிந்தும் நேரம் ஆகாயம் பூக்கள் தூவும் காலம் நாளை என் கீதமே எங்கும் துலாவுமே நாளை என் கீதமே எங்கும் துலாவுமே எங்கும் வீராய் சங்கீத மேகம் தேன் சிந்தும் நேரம் ஆகாயம் பூக்கள் தூவும் காலம். Thank you. Thank you for staying back. I'll just take 2 minutes. First of all, thank you Shrika and Doom Studios for giving me this opportunity. This is the first time I'm doing something like this. Obviously, I was anxious, but after the first song, it was okay. So thank you for staying back. There are a couple of people whom I would like to specifically call out and thank. First is my sister Preeti for having suggested my name for this and connected me to Shrika and to make this happen. She actually sat with me, helped me with the songs finalization. So really, thank you. And we also did a lot of tests and trials. So thank you, Preeti. Second is my wife, Ramya. We did a lot of trial sessions in this room. We kind of rearranged this room so that it is visually okay for all of you to watch. So thank you, Ramya, for helping me with that. And last is my dear friend Meena. We again had a lot of practice sessions, song finalization. So thank you, Meena, for taking out time and helping with all that. So thank you and look forward to seeing you all very soon. And Chilako group, thank you for coming by and stopping by and hearing and encouraging. Thank you. I will look at all your comments over the next couple of days and come back to you. Thank you. Bye-bye.